Lapen puthot pini neli thot ta ako nangliphan karjuponji alamthe ke lapenlo, Daniel Teron alangli pini arni anta J I Kathar aphan akimi alam jongdamde pinlang lapen ningjeje pinlang, kesorsar loksi theklong. Bonta hala EM Tuliram Ronghang alangli ke council keja abang alangli ke la-an corruption akam keklem tame alangliphan ke jongdunde. Labangso aputhak nangli kopilo, nangli Duarbagori APHLC ameiphu pen nangli ahin pen kopilo labangso aputhak kipuji? To aphrangsi abang ke neli puji abang ke lalo, Daniel Teron achethe abong konatlo pu ilitum ridamlote Karbi Anglong a-CEM along lapen ke MP Amarsing Tisso, latum banghini alongsi Daniel Teron achethe abong ke dolo. Ilitum kechinite la ateng ke. Daniel Teron komatlo pute, alangli ke kedamtang ahut sitame chairman anta chepamanlo ASDC ahut ke. Sitame alangli keklem kedam kopi tong akimi akam keklemlo ne, lake rat atum ta thekdun longle, chinidunde. Lapen ke non alang sitame keningje kong abang ke ASDC alam tin kaita ningje. Sitame pini arni anta Tuliram Ronghang keklem kechokche aputhak ba BJP atum keklem kechokche aputhak ke alangli ke kejong ma jongdun hai he, angho ma chingpudunde. Lapen ke ilitum langdamlo ne, hako ahut Jangreso Tomo pu do. Lasi Jangreso Tomo pulote halaso Jangreso komatlo pute, api ta avelo, apo ta avelo, sitame atomo dopikji. Sitame laso atomo adin atarik ta ave, arni ta ave. Pen ke halaso Jangreso apiso kechelongji ta recho sopi loksi longji. Kaprek aphan longdunde, akaprek aphan ne, laso Jangreso ke. Kaita recho sopilo longji. Akaprek aphan arje kemelo kelongji kaita. Sitame laso Jangreso pu atomo abang ke aphrang aphrang kechethan. Sitame laso atomo abang ke kepachobei lok, ning kere pen kethanpon ta atomo lake, ahok ke kali. Tomo pute, ahok pen tomo pute, adin atarik aningkan doji. Sitame ave hala Jangreso Tomo. Thik ason thakthak si non Daniel Teron ta non adin akai ahut a Jangreso Tomo lo. Daniel Teron chipindak pikpiklo, alam chiningje. Sitame pini arni Daniel Teron aphan monit atum nangli langtha, akimi komat atumsi Daniel Teron aphan ketheklong abang do. Pen alangli keklem kedam sitame a-ot adur langtha. Je media atum conclave kebi along sitame alangli alam a-ot-e ot-e si ningjedunji, thurham chechek tapreji. Lasi alang ke isi constitution aron ta chinidunde, lapen ke khei kachinghon nangji aron ta chinine, lapen ke longri kacharaikom nangji ta chinine, lapen ke dak Karbi Anglong along ke amethang kedo adim ne longrilo pusitame pini arni ta chinine la. Amethang longri ta, amethang aron ta chinine. Amethang kedo ta hem arlo tong kedolo ne, longku longdang along tong kedo ne chinine Daniel Teron ke. Lason apotsi alangli abang ke akeme amonit aphan ke akehingno pu thekdun pardin laplo. Lasi alang abang ke aning keho-ong. Je Karbi Anglong hemprek longlok na, je Karbi Anglong arat atum ahoi adui cheraikom thekser na, mo Karbi Anglong along APHLC nanghaide ra, J I Kathar abang keche kebe aso atum aphan voter list ingthanlap na, patta ingthanlap na, trading license ingthanlap na, pu laso kaphere apotsi alangli abang ke kaita ake opposite lo keningje do. Pen alang pulo open challenge neke J I Kathar aphan ke pusi pulo. Ante kedamtang conclave ahut ta alangliphan ta hanglo. Sitame alangli abang ke laso conclave ta dun haihe si ahem si press meet chehang rong si hadak si alangli ke kalili kalang la anam ke kesorsar dolo. Ante alang open challenge pute non theklong, non ke Karbi Anglong along seminar ta dolo, seminar do sitame ladak abang ke alanglitum BJP atum amat dun haihe se. Nelitum APHLC atum jongsi kedunde pute alangli abang ke press meet kevangji batai pharo abang laso selo. Sitame amethang abang ke chedun haihe ladak. Lasi Jangreso Tomo asonsi pini non adin akai Jangreso Tomo abang ke Daniel Teron lo. Madu aphanta pudundelo, la J I Kathar aphan avelo chinidun. Pini political alam chethan nang pote J.I. Kathar aphan sorsar se te alangli ke political alam ta ningjedun thekthe. Pini Hemprek alam le chethan nangji setame J.I. sir aphan sorsar se te alangli Hemprek alam le chethan nangde. Chethan nang thekthe. Pini development alam le chethan nang setame alangli J.I. Kathar aphan sorsar se te development alam ta chethan nang thekthe. Pini khei alam le chethan setame J.I. Kathar aphan sorsar se te alang khei alam ta ningje thekthe. Lapen ke Karbi Anglong along ajat alam le chethan pon setame J.I. Kathar aphan alang sorsar pon longle te ani om ta cho thekthe, leng ijoi ta jun thekthe, amek ta jang thekthe. Lason angdeng si Daniel Teron abang ke aning arlo along keletera om abang ke alang mekthang mata chechinine je kopi tong keningjelo ne, konat pi tong alang keklemlo ne, alang kopi tong kecho ne, chechinine set amekthang ta. Lasi alang abang ke politics alam kethan a-ot adur amat ta avelo. Alang puve je J.I. Kathar keklem kopilo, contribution kedo kopilo pu. Contribution dolo, kerap ko-an lone dolo. Setame alang ko bang ko-an aphansi kerap ma, akimi alam ko bang ko-an aphansi kethan ma. Pini constitution aron ta chinidunde si lahai thandun tapre, ingbokdun tapre, ningjedun tap tapre. Ha rong along bang charlile pin atum asonsi alangli abang ke school hem akeng tak chebidunde pin amonit atum asonsi ningjedun tap tapde. Thik ason thakthak si alang ke kethan taplo. Lasi akecho pulo ke isi ta avelo. Mo pen chethan bom jangre so atum mo lo. Ladak ke kepacho bek ning kere pen kebonai pon taplo Daniel Teron inut pu abang ke. ASDC kedo ahut setame alangli ke ASDC along setame tan ong te la amekthang abang ke aning ke-ong Karbi hiyan abang ke virdet tame pu ta laso ke abang kematha mo. Setame nelitum kematha pon abang ke alangson amonit le non Karbi Anglong along bang photrok bak kedolo pute Karbi Anglong pavirdetji. Athema alang chojeng bajir setame Karbi akhei aphan kematha ke ave. Ajat alam le chethan nang setame la APHLC aphan sorsar longvek nangji, J.I. Kathar aphan sorsar longvek nangji. Alang ko-an lone kethek kethekthe abang ke lake rat chinine lo. Setame alang keklem kedam politics alam pirthe alam chethan dunji setame akam chethan me ahokpet abang ke kecheng ta J.I. Kathar aphan sorsar long nangpo, kejut ta J.I. Kathar aphan sorsar long nangpo. An mati ke alangphan ke nungve ta nungveve, panungve thekthelo, pangting ta pangting thekthelo, pathang ta pathang thekthelo. Lake J.I. Kathar aphan sorsar se pute pathang thekthelo, lapen ke panungve thekthelo, kecho ta thekthelo, kedam ta thekthelo. Konat pi tong alang keklemlo ne, alang kopi tong kecho ne, chechinine set amekthang ta. Lasi alang abang ke politics alam kethan a-ot adur amat ta avelo. Pini constitution aron ta chinidunde si lahai thandun tapre, ingbokdun tapre. Lasi akecho pulo ke isi ta avelo. Mo pen chethan bom jangre so atum mo lo. Ladak ke kepacho bek ning kere pen kebonai pon taplo Daniel Teron inut pu abang ke. ASDC kedo ahut setame alangli ke ASDC along setame tan ong te la amekthang abang ke aning ke-ong Karbi hiyan abang ke virdet tame pu ta laso ke abang kematha mo. Setame nelitum kematha pon abang ke alangson amonit le non Karbi Anglong along bang photrok bak kedolo pute Karbi Anglong pavirdetji. Athema alang chojeng bajir setame Karbi akhei aphan kematha ke ave. Ajat alam le chethan nang setame la APHLC aphan sorsar longvek nangji, J.I. Kathar aphan sorsar longvek nangji. Alang ko-an lone kethek kethekthe abang ke lake rat chinine lo. Setame alang keklem kedam politics alam pirthe alam chethan dunji setame akam chethan me ahokpet abang ke kecheng ta J.I. Kathar aphan sorsar long nangpo, kejut ta J.I. Kathar aphan sorsar long nangpo. An mati ke alangphan ke nungve ta nungveve, panungve thekthelo, pangting ta pangting thekthelo, pathang ta pathang thekthelo. Konat pi tong alang keklemlo ne, alang kopi tong kecho ne, chechinine set amekthang ta. Lasi alang abang ke politics alam kethan a-ot adur amat ta avelo. Alang puve je J.I. Kathar keklem kopilo, contribution kedo kopilo pu. Contribution dolo, kerap ko-an lone dolo. Setame alang ko bang ko-an aphansi kerap ma, akimi alam ko bang ko-an aphansi kethan ma. Pini constitution aron ta chinidunde si lahai thandun tapre, ingbokdun tapre, ningjedun tap tapre. Ha rong along bang charlile pin atum asonsi alangli abangke school hem akeng tak chebidunde pin amonit atum asonsi ningjedun taptapde. Alang ko-an lone kethek kethekthe abangke lake rat chininaklo. Sitame alang keklem kedam politics alam pirthe alam chethandunji sitame akam chethan me ahokpet abangke kecheng ta J I Kathar aphan sorsa long nangpo, kejut ta J I Kathar aphan sorsa long nangpo. An mati ke alangphan ke nungve ta nungveve, panungve thekthelo, pangting ta pangting thekthelo, pathang ta pathang thekthelo. Lake J I Kathar aphan sorsa se pute pathang thekthelo, lapen ke panungve thekthelo, kecho ta thekthelo, kedam ta thekthelo. Sitame itum APHLC a-leader ke alangli a-president J I Kathar ke la alangliphan la-an akingno ba kechokche jongdamde, sitame alangli abang jongdampi. Lason amonit atum aphan abangke rong ajo sitame election ahut sitame un te pavang longle nai. Athema latum ke Karbi an nangpachebongji aphansi laso amonit keklemji. Bidi langno, lapen ke akingno bidi si kai aphan rat aphan ta thanji. Lasi neli APHLC kekroi arat atum aphan an, pini Karbi Anglong along APHLC kekroi pu aphan chot kalilo. Non ASDC along ta, Congress along ta, BJP along ta, mesen mesen kematha thek atum an kematha thek atum do apot, halahai arat atum neli choningrilo. Daniel Teron ason ason amonit aphan ke ilitum bisas o ta nangne, ilitum aphan ipathilot tahai, ipran mudet tahai, athema Karbi an kachinghon a-ok avi avedet apotsi Daniel Teron ason ason aphan kecherepik nai lam kiningje ta. La-an thansi neli lam tun kul kardom.